তিনটা, তিনটা। তিনটা খোলা আছে। এনে ইয়ে হলো নাই, চাবি নাই, খোলা নেই। সব নষ্ট হয়ে গেছে। সব নষ্ট হয়ে গেছে। ওই পুলিশ মধ্যে দাঁড় করাও। Kwthwi khe? Kwthwi khe, kwthwi khe? Amar je thangwi phaimani tak kaisa ma thangnai. Twiyo kosok. Norok saimano je devastating flood wngkha oro, proitek jaga o, proitek block, proitek district o khe problem wngkha twini bagwi. Oro je assessment khaina phaikha, naina phaikha, o bridge je nosto wngkha, lama block wngkha, abo nainani bwswk bahai khe wngkha, abo PWD bai sawi tabo thik khai rima naichuk, koyek din nangnai, public ni kisa problem wngnai, o lama bondo wngkha. Kisa koyek din nasikha hwnkhe PWD bai tei waisa chwng phainai, assess khainani bagwi PWD khai rinai. Hwnkhe o thaini jaga khe bo jaga? Abo to Sobamoni para. Bo block bai khopjago? Belbari block ni Sobamoni para. Hwnkhe Belbari BC. Hwnkhe kuno jaga rogo nok rok ba borok rok abo hai thwijak rok area rok. Belbari khnamani ba Shantinagar ADC village o khoroksa ba thwikha flood ni bagwi bo abo rescue khainani bagwi chwng je plan khaikha, chwng je plan khaikha o rescue last pore uddar wngkha, abo naina thangnai tabuk MDC loge tongkho, BDO tei OC saheb tongkho, chwng tei waisa thanai bono prathomik bhabe kisu rang sahajyo rinai, chuk rinai, pore ulo death certificate, certificate rok mankha hwnkhe ulo 4 lakh taka moto sahajyo rimanai chwng SDRF tei.